Médiku espesialista operasaun ba labarik to'o Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo operasaun ba labarik sira ne'ebé sofre moras fo'er boot iha sorin. Diretór klínika, Marcelino Correia, hato'o ida-ne'e ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, kuarta-feira, loron 12 fulan Abríl, tinan 2023. Ita hetan vizita husi médiku espesialista ba bedah ba labarik nian, sirurjian ba labarik nian, ne'ebé maka mai husi Queensland, mai vizita ita Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé maka vizita ne'e parte ida husi proposta ne'ebé mak Konsellu Hospital Nasionál Guido Valadares husu. Tanba depois de COVID ne'e ne'e, ita-nia kazu sira ne'ebé mak durante hetan problema iha antes COVID mai to'o iha agora ne'e ne'e, kuaze ke barak loos maka ho problema ida be operasaun tiha ona. I sira-nia fo'er ne'e ka sai husi sira-nia sorin husi tiha ona be mak sira tanba lori hasai ne'e. Ne'ebé agora sira moras ne'ebé mak dehan katak ho hishbone, ho moras ne'ebé maka mo atresia anin, moras ne'ebé ita-nia liur boot ne'e tomak. Jadi tenke halo operasaun para hasai fo'er husi sorin. Depois hotu tiha, hotu tiha prontu atu tutan fila fali. Tutan fila fali ne'e mak presiza iha médiku sira be, iha espesialista ba labarik nian, ohin ne'e ita husu ajuda ba iha Austrália, liuhusi RACS, Royal Australian College of Surgeons, ne'ebé vizita tim ida ohin mai ne'e ne'e, agora ohin loron ne'e ne'e, sira sei hala'o atendimentu iha konsulta esterna, OPD, ba hala'o screening ba labarik sira ne'ebé mak ho problema ohin. Marcelino Correia informa, espesialista ne'e hahú servisu husi loron 13 to'o loron 22 fulan Abríl, tinan 2023. Ekipa médiku ne'e kompostu husi doutór operadór labarik na'in ida, anestezia na'in ida no enfermeiru na'in tolu. Ohin ne'e, depois husi problema ohin ne'e ne'e, sira ho moras ne'e ne'e, sira deside atu halo operasaun hira ba aban. Sira sei vizita ita ne'e husi ohin até dia 22. Depois maka sira sei fila fali ba iha Austrália. Ida ne'ebé orsida mak sira sei halo konsulta, hodi hala'o screening ba moras sira ohin ha'u temi ne'e ho labarik sira ho problema ne'ebé maka uluk opera tiha ona ka ho balun seidauk, ho be sira-nia liur fo'er boot ne'e sai husi be sorin. Husi sira-nia vizita ne'e iha doutór operadór ba labarik nian ne'e ida, i sira-nia anestezista ida, ho enfermeiru na'in tolu. Ne'ebé mak sei ajuda sira durante ne'e, maibé sira la'ós servisu mesak, sei servisu hamutuk ho ita-nia médiku espesialista operadór sira, sirurjiaun sira, ne'ebé mak iha ne'e, hamutuk sei akompaña sira, sei apoiu sira servisu. Nune'e mós ho ita-nia médiku sira anestezista ne'ebé mak sei halo operasaun, sei apoiu sira servisu. Durante ne'e, ita-nia enfermeiru, ita-nia ekipa ita monta tiha ona, atu bele apoiu sira servisu durante sira-nia vizita iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Labarik na'in 50 preparadu atu hetan atendimentu operasaun ba moras sofre, ba moras soe fo'er boot sai husi sorin, maibé tanba tempu limitadu, doutór espesialista sira sei atende de'it labarik balun. Tuir planu, tinan oin sei halo tan operasaun ba pasiente sira husi munisípiu 13 no RAEOA. Reportajen Ana Rosária Jacinto K, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.